Yíanottú buzó. Zedukkún kiccú gorí ore kiccú gorí no faro. Edún miting gorí, bunduror biyasana gorí kiccú gorí no faro. Kiyólla hoddé óile, yíanor mazé bidu maribálla ekkán, tuáñralla uggúa honó uggúa maincé bidu maribó, tisi yíanor mazé dabol maribó, yíanor mazé. Tóile héndilla, Lungsore Council, Security Councilor mazé uggúa Musolmanor dec ekkán takotor sáñte goilla tákon accíl. Mozbutir sáñte zodi goilla táito, tóile uite uggúa maille uite duwá mari faitto. Ekkán loi urodda ham óito. Lekin intulota unduror biyasana gorí zade za, zaile motor iyar mazé fos gorí or hoda ati fader fader fos. Noile itara ze biyasana gorí, ze zur gorí gil, uitare mara baiye, uite uggúa mari diye motor Israile de edin ekkuare dui luraiye. Tóile yad asé, manúic aró bicí marer. Manúic aró bicí marer. Toi UN hoódde, UN or Antonio Guterres hoódde, ibáye hoódde Israilor mazé ekkán honomikká aman zaga nái, manúic thíyaiyóre basi faribó de endilla hoódde. Lekin yían hoóile yó Israile yían no mane, hoódde aman zaga ken no táibo, aman zaga asé, saá gai hoódde tui, aiyóre saá gai sene. Toi bái, enekká cis inor uore focus goille, toi tuñí buzí faribá de duniyai hoddúr soler de yían. Borna no. Duniyai hoddúr soler hoódde, duwa bát, duwa duwa gorí gorí hamai kulaiyóre bát aró muúnti bout bosór hái faribá, illa duk faibo de, muúnti 50 bosór, 60 bosór, 60 bosór, 70 bosór zati aite Musolman saf goríyore, Musolman háilla gano, gura duniyar Musolman saf goríyore gulam ói zaibói. Endilla ekkán cis muúnti añára furi tori lof fair, buzí sinti lof fair. Añí baade ó bicí maincé lof far, lekin yíanore torkul gorí no farer den, kul goríbar chance nái de. Torkul goríbar chance nái. Zoto zoto lorai dhoóñr ói zargói, mamela dhoóñr ói zargói de. Ki ói fare yían Allaye zane, Allah becók sóloinna. Yían to ekkán cis. Yían to arekkán cis, ekka hoito mone hoó deri, hoile ekkana gom óibo. Ar arekkán Muhiuddin sáb, uggúa zibá asé yá, ibáye ARSAr dase giyare Maulana Mustak sábore ebbe fot dóraiyé diya. Maulana Mustak sábe direct fot átot dóriyore, fúniba, fúniba né? Soya. Wallahi, ibáttu power no asé de. Ibáttu uggúa group asé. Ibár nam óiye de Giyawa. Ki nam de? Ibáttu uggúa group asé de, ibár nam óiye de Mujlisur Sura Rohingya. Mujlisur Sura, ibár groupor nam, te ibáye, ibár re dase bol banaiyore gore deriba. Toi Rohingyar time ot olaiyó ekkana goríyore manúic ijjot tók goi, edde no tók goi, beizzot tók goi, honó dhoilla zat dibolla óile rong kélaile sairjon lage, sokka kélaile sairjon lage, duijon loi moza no óiye duwa. Toi hol kélaile duijon lage, toi duraduri dile bec manúic lage, azadi dibo, azadi goríbolla aró manúic lage, edda hottí nur baijjaile baijjok goi na dhul, en hoó deriya. Ibáttu beci mon accíl Amerikar bajet ziba asé iba átot loibolla buliyore. Añárar ekkán zeddúr giyé diya, Amerikar ziba uggúa bajet asé, iba ibáttu, ibaye guñça átot loibo, endilla ekkán beci mon accíl. Bal, ibare yíanottú cancel goijjé, mogor uanor mazé rai diyé. Raikké de kiyólla, ítara yó dhorar diri ekkán ekkán ulda fulda lekí di boi táibo. Ibáttu uggúa Mujlisur Sura buli hoi uggúa power sali group asé. Ítara beggíne lekíbo, ítara beggíne ulda fulda goríbo. Toi ar naki ekkán ká hoijja bazaittam buli hoiyére, ekkán ká uzara uzuri óito ene ducmon nuarer. En hoiyóre de asé ibare hamakkan hamaka diya forer hísafe ibare hamakkan. Yían mazé tuñí asó ya, asé ton Mufti Mustak sáb híba beizzoti óileyo, beizzoti gorí, beizzoti ói baade yó kilif yían ibáttu diya foijjé hámaka. Kiyólla? Besara ki goríbo? Amor zendilla héndilla ari. Yíanot foila ganor mazé ibáye hoódde nize baze hoódde tuáñre hono, hone giyé Abu Ammar sábe hono bonduk dóri ore hotá yían hoó báiye ni yían hoóilwa. Ekkana gorí endilla mikká, ibár hotá loi ikká mikká giyé. Tuáñre hone giyé bonduk dóri hoó báilde ni ki yían endilla hoóil niya. Hone giyé motolob hono Abu Ammar sábe bonduk dóri ore guli maitto saiyóre hono hoó báilde ni ki yían hoóito sail deri. Endilla ekkán hotá endilla. Bou bar suro tuáñra fúniso na.